Magoak-goakan pinaka silih tunggil dolanan ceciren Désa Panji, Kecamatan Sukasada. Dolanan puniki banget mapaiketan sareng lelintihan Raja Buléléng, pamekas Anglurah Ki Barak Panji Sakti, sané naenin ngénterang jagat Buléléng. Ketahipun magoak-goakan kalaksanayang warsa apisan pamekas rikalaning upacara ngembak geni rahina sasampun Panyepian. Ring galahé mangkin, sajeroning wanti warsa Kota Singaraja sané kaping 1115, Désa Panji maprakanti sareng Puri Buléléng makarya tontonan ring wewidangan Tugu Buana Kerta Désa Panji. Dasan pasukan goak ngambil lampah indik pamargin Ki Barak Panji Sakti daweg riin pinaka pamucuk gumi Dén Bukit. Tokoh masyarakat sané sapisanan pinaka panglingsir Puri Singarajan latarang kawéntenan dolanan pamekas magoak-goakan banget mapaiketan ring Puri Singaraja. Dolanan puniki kapisuguhang ring ajeng panglingsir Puri Singaraja. Tetujonipun wantah sajeroning nincapang karumaketan pasemetonan. Pidabdabé puniki taler pinaka pangupaya saking krama Désa Panji sajeroning nitenin saha nyaga karajegan dolanan puniki sané pinaka tetamian anak lingsir. Kita bisa mengukir sejarah baru di 415 tahun kejayaan Gumi Buleleng, dan mudah-mudahan dari hari ini dan ke depan, semangat truna goak, semangat goak saling gisi tersebut bisa diaplikasikan menjadi sebuah semangat pembangunan yang positif bagi Gumi Dén Bukit. Dan tentunya harapan kami di Desa Pakraman Panji, antara kami dengan Puri dan Puri dengan pemerintah kabupaten, provinsi, dan pusat, tentunya bisa bersinergi. Dari inspirasi permainan-permainan itu yang memiliki ternyata inspirasi kekuatan untuk menyerang musuh. Di sana terkenal menjadi truna goak. Sampai sekarang dan di dunia diakui kalau kita bicara truna goak, magoak-goakan hanya ada di Panji, dimiliki oleh Desa Pakraman Panji. Pamisuguhan dolanan puniki prasida ngedautin manah turis dura negara sané kaulemin antuk angga puri mangda nyarengin tontonan dolanan magoak-goakan. Komang Yuda, Bali TV.